Horas madi hita saluhukna adorang sumarsaur hita dohot hatan itu hata jumulu mahita martangiang. Asin roha madi hamu dohot damene siad di bata mata dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata naga betur bu jamita di partangyangan di bagasa tikion tersurat do di pesalmen ono pulonom mamuka sian ayat sada sahat tusia. Tapi tihuk majo hatan itu hata na diturpuki di bagasa rohat tapi songonom maridok. Marulupulup tu de batama ali sardok tanoon. Edeho kamu ma hamuliaon ni guarna. Marmulia baik kamu puji-pujianna. Dok kamu mamadok de bata. Tung nasokal do akka pabahenammu. Binahen ni hinatibul ni gugum ikko marsob batuho akka musum. Ikko liak portibiot tahe marsob batuho sugut. Jala mangedehoko mangedehon guarni. Robe mahamu mernida akka pabahenan ni lebata. Tung nasokal do pangarajayonna di manusia. Nunga di paubaibana lauti gabi mahiyang. Merdalapak do nasida manaripari batang aeki. Marlasnya roha do hita ujui mida ibana. Matua ibana mangarajai merhite-hite hagugu unnai. Sai mangaranapi matana tuak kabangso. Asa unang dipagijang akka pangguturi dirina. Puji ma debata nami hamu waliak kabangso. Jala patubigi kamu ma suara puji-pujianna. Ibana mabain hosata mangulu. Jaladang diloas tokta tarsuladi. Ima sahakna. Donga sa porsiaon di bagasan tuhatta Yesus. Molo tauji marningot akka pengalamat tanok salpu. Boha adong do sian akka pengalamat tai nabui makke hese mangata. Lahu maddelani ari-ari ninguluta si sonari. Ninnarohaku pasti doa dong yate. Isarana boy sidung sikola niya kayanako dia kanok sidung. Adong na malum siyang parsahiton. Adong na boy mangalunasya kautang. Lunas kredit ni kendaraan na. Lunas kredit ni jaguna. Dohot lan akan asing dope. Somalna mulu taingot akka keberhasilan di pengalamatan nok salpui. Tabbama semangata lahu manguduti ari-ari ninguluta. Jala dakola semangata na tabba. Tuha porsiaw pe mapakor hodoi lahu patuguhon. Boha juk do tahilala na songoni tahia manginang. Manang biasa-biasa do. Nakpe diuji rupaning marningot akka keberhasilan di pengalaman na salpu. Alai laus sopola biadong pengaruh ni dinguluna sonari. Lumubi lahu menebe semangat dohot haporsiaonna. Mudah-mudahan ma maulo taingot akka keberhasilan manang aka pangurupio di pengalaman nasalpu dan gabe songon halak namarningot sugu ni rohana teh. Somalna halak namarningot sugu ni rohana gabe juk ni roha do netabba. Dada semangat. Donga sa porsiaon diturpukon di bagasalas ni roha do parpesal meni marningot akka habal gaun ni pabahenan ni debata di bagasanguluna doh di bagasangulu ni bangsona ima bangso Israelina julu. Dangadong nasongobal gani huaso ni Tuhani.
Alanima ditugihon para psalmenodo tuganup no begi asarubema mernida akka pabahenan ni Tuhani. Dungi asara marulupuluk ma memuji pasangapun debata. Iman akaning najupak kita di bagasa turpukon. Nuaeng dia ma naidok ni turpuk jami tahun tuhita. Adong dua na perjulu puji matuhani alanunga dipabain akan adengga dingulutta. Donga sa porsiaon dihilala jala di hati dako parpesal minodo akka pabahena ni debata di tonga-tonga ni nguluna dohok di tonga-tonga ni ngulu ni bangsoi. Jelasada nama cetakas naking taida sian pabahena ni debata na hinatidakko ni parpesal menon ima di pauba di batado lauti gabi mahiyang songon natabigin kaning di ayat onomi ima na martudu-tudu tu laut arum manang laut teberau naukya di bula dua di bata asabui bangsonai taripar marhite na mardalan di tano na mahiyang tubariba ni lauti. Dungi madua ma bangso Israeli sian pangalilion ni parangan ni Raja Parao. Alai yang go parangan ni Raja Parawi diusok po debatado tu lauti. Gabi lonong masudi dung di padumu di batamu se lauti. Widu itajaha di 2 Musa 5 ayat 4. Artina danga dok kiabe dalan haluaon ni bangsonai. Alai disima dipatuduh di batah wasona pabua danga dong nasutar patupa di batah. Lautipe buido di bula 2 gabi mardalan di tano namahiyang bangsonai. Marningot wasoni Tuhani gabido na mangojar rohani parpesal menon lahu manugihon akan obigisa asa rap marulupulup tu dibata asa rap mangedehon hamuliaon ni warna jala asa rap memuji pasangapod dibata donga sa porsiaon totu taringot waka pengalaman-pengalaman di masa lalu dakola parpesalmen doh bangso Israel ibe naong makilala jala makatidakon akka pabahena ni debata. Hitape dia ka perdalanan ninggul nak salpu manang dia ka partikin nak tabulus totu nung ngatahilala jala tauji makatidakon akka pabahena ni Tuhani diganup ngulut tabe. Artina danga dong bera siat tonga-tongata nama suadahun akka pangateo ni debata di bagasan mulutta manang di keluarga tabiate. Baka mulu jujur kita badak kebilang kita be akka pabahenan di debata nong mengurupi ngulutta manang keluarga ta. Alayati pesongoni sipata mulu songgok hasusaan manang masalah ulu do pitor jalo lupa dia kapangurupion ni Tuhan naung binulusna di tikinok salpo. Gabima mabay sukot nguluna memuji Tuhani. Marminggu pe uluma gebedang lawe. Molo ditugi hodongan na pero paning tu pertanyaan gudang ma alasan asal nang dohot. Halania alanunga dihukupi masalah nai benguluna. Apiak sugari dilakaho madohoti permingguon dohot aka partanyangani manang mulu saya dipengot-ingot aka pangateo ni debata di nguluna dia ka pengalaman nasal pui atik disido gabi jupang na solusi tu masalah nai. Alani unangului masalah sinuaeng makukupi aka pangurupion ni Tuhan naukia jinalom dia katikina salpo. Alai paingot-ingot ma
akka pangatoyon ni Tuhan nok ya jinalom dia katikin nok salpui. Jala lausima musena patuguhon pos nyeroha doho pakirimommu tu Tuhani. Lumobi dinatongom mengadopi akka masalah ningulu. Mudah-mudahan dengan mengingat-ingat campur tangan Tuhan dalam hidup kita di waktu yang lalu, maka sukacita dan puji-pujian kepada Tuhan pun tidak pernah berhenti dalam hidup kita. Alani puji majahuba, ala nunga dipabain, jala nunga tadai akadengga basana ditikina salpu. Napadua hon, puji matu hattai merhiti na mangulahon na denggan. Doa sah porsiaon, duk taingot akka pabahenan manang akka dengan bahasa ni Tuhani dinguluta, dia katik kinasal purupani, tamama tutuhita ikko se memuji Tuhani. Talu mobima molo taingot haluota di bagasat Tuhat Yesus. Nang manubus nguluta sen hamagoan ala ni dosai. Jala di baga-bagahod dope padonganyon na dinguluta. Babua nasopasubonna holak kita sabing mengedupi akka hasusaan ningului. Ido badi tongos to di perubadia dinguluta. Marningoti tamama hita marulupulup say mamuji tuhatay. Songon na jinuhon ni parpesal menon. Alay tutu pamujiotay dak sukup hola ditangiang. Dak sukup hola dede. Dak sukup hola dipadohan. Manang pamujioni dak kola ditiki nomor minggu. Alai ikkolam taridama pamujiota tutuhani marhiti akka pabahena nadenggan sian nguluta. Didok parpesal menot do naking diturbukon. Puji ma di batanami hamu aliak kabangso. Jala patu bigi hok kamu ma suara puji-pujian. Ibana mabain hosata mangulu. Jala dang diloas tokta tarsuladit. Mulu didok ibana mabain hosata mangulu. Jala dang diloas tokta tarsuladit. Ima salah satu haburjom ni Tuhani. Naung ni hilala jala ni hatidakon ni parpesal menon. Jala marningoti di jauhun parpesal menodo tuganup na bigi manang tuganup na marnida haburjom ni Tuhani. Asarap memuji Tuhani. Ima marhite pabahenan na denggan. Songon haburjom ni Tuhani nauk patupa akan na denggan dinguluta. Gabi hubas mahita mangulahon akan na denggan tutongatongan ni keluargata. Tuakka tetanggata, tuakka dongar sahuria, doho tu saluhut halak tahe, songon nidok intopik ni minggutta, mangulahon na denggan tu saluhut halak. Atong tabaima akan na denggan tu keluargata, tabaima akan na denggan tu saluhut halak, dada asa dipuji halak dirita, alai tabay may ala ni Tuhani. Taurupi akan nabu urupata. Ay dalat tadwi lahu pataridahon pamujiota tu Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan dihatam naung mamagkulingi hami. Ajari jala tugu-tugu mangurunami mangulahon na denggan tu saluhut halak. Lahu mamuji pasang apoko. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.